Hei, itu angin dari luar. Tenang saja, kawan-kawan. Saya tidak menyakiti Anda. Saya sebenarnya. Bukan kecoa, bukan kecoa. Sebagai orang nggak mau ngulur itu, kalau ngulur otomatis Ini panjang deh ini menurut gue ya. Nggak. Khawatir komunikasi kita. Bahkan mediasi, Pak, bahwa di sini saya ingin membela komandan. Stop, batuk dulu. Pak, ini yang kedua. Saya udah tahu, Pak. Siap 25 detik. Nih ya, berdasarkan pasal yang pertama ada pasal. Jangan dekat-dekat. Nunjuknya jangan dekat-dekat. Saya setuju dengan itu semua. Saya tidak setuju dengan itu semua. Bapak jangan asal. Batuk dulu. Nah, saya untuk pembuktian bahwa saya gimana atau gimana ternyata nggak kenapa-napa. Batuk dulu. Batuk. makan. Kelar. Terus? Teman pada main handphone ya. Oke, terus? Teman main handphone. Enak. Wah, jangan ya. Sampai dari yang pendengar penyiar pagi. Gue salah. Nah, ya udah. Pada saat itu emang sampai misalnya 20 April ya ambillah yang 28 29. Kenapa? Karena untuk mendekati itu. Tapi emang lu sering batuk? Gara-gara akhir Desember 2020. Apa yang terjadi? Gara-gara gue naik ke wahana kayaknya. Wahana. Wahana apa? Wahana Di depan. Iya. Kora-kora. Naik kora-kora terus turun batuk. Nggak gitu sih. Terus. Pas turun gua kan ada tuh tempat basah.